Pagaga tau tama suruga makkukkuihi. Kenapa? I, engka maccuritangngi appona, makkeda engkani nene na okko suruga manre buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum pi ada orang masuk surga, Nenek. Semua sekarang ini masih berada di alam barzah, menunggu datangnya dunia kiamat." De pagaga, yang pengi isuro to millau doangi to matena. Iga tu rupanna tu agamata, ya hati-hati mabbicara, majjenne, de mabbicara. Bangngi tauwe, de naweddikki maccurita. Tungke-tungke puraki massempajang, diusahakan baca Ayatul Kursi. Kalau alena penjelasanna Syekh Ali Jabir almarhum, jangan tinggalkan tempat salat sebelum Anda membaca Ayatul Kursi. Ya, mo pekko nasa sikatta, usahakan jangan tinggalkan salat lima waktu ini. Setelah itu jangan tinggalkan Ayatul Kursi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mokkisi pada nappitotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. De leng akkatta sangadinna baliwi pattampana Puang Allah Ta'ala untuk papolei siaga eganna parentana. Mammagi-magi engka tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat tamaneng, engka tu seddi tanra mappoji lao ri ale malebbina Nabitta, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Saya yakin kedatangan kita semua di sini adalah satu tujuan kita semua. Seddi maneng mi akkattata. Aga ero akkattata ro, idi maneng engka hadere, de lainna banna akkattata suruga pammasena Puangnge. Engka tau lellungngi suruga dengan cara masara yakko nalle'i sempajang berejama'na ko masigi. Engka to tau lellungngi suruga nakkattai moto ri tengnga bennie siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Engka toro tau kasi lellungngi suruga, de nanennengi waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka tau lellungngi suruga dengan cara de namitau mate dengan catatan mati syahid. Na iyaro iko tu mabbicara suruga, de na iya manenna tauwe bakka sellengnge wedding tarimai. Ina tania teppe siladdai. Apalagi yakko makkedani niga mitai, niga pole. Iyana tania teppe siladda te tarima sini tomatoa malebbi kengke hadir. Padahal weddikka makkeda iyaro riasengnge suruga mammulani ro nappita Puang Allah Ta'ala ko lino. Gambara suruga nappitanni Puang Allah Ta'ala ko lino. Iya maro mabiasa kira-kira berapa puluh tahun yang lalu, dipegaya sengasi. Dipegaya semabellu-bellu pada yirita. Iga apa? Nike perkembangan zaman, pena jokka wettue samanna pena macawe suruga. Iya ko engka bola itamai mabello, maderriki makkeda, "Wae, samanna sedding ko ka suruga." Nah. Engka masigi itamaiwi, apakah itu Masjidil Haram? Ya, Masjid Nabawi di Madinah. Maderri makkedaki, "Wae, samanna ji suruga." Tena? Naiyakia suruga yang kena passediangi Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah, jauh lebih hebat daripada apa yang kita saksikan sekarang ini, begitu hebat. Ya. Iyaro suruga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat." Pacaddio-dioi, rampengngi, peringerangi, pudangngi. Kabarkan berita gembira kepada mereka orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Jannatu adnin tajri min tahtihal anhar. Di surga ini ada sungai-sungai mengalir. Ya. Bahkan kita di dalamnya, insya Allah, manennungekki. Nah, iyana suruga de' na mungkin ipapole nasaba musti engka ke usaha. Pada-pada ko lino ko engka meloki makanja-kanja. Melo makanja pakkitae, melo makanja pappineddingi, tentu dengan usaha. Makkotoni suruga engka napassediangi Puang Allah Ta'ala. Engkapa usaha ipagau ko lino. Pada sebab ko mi lino te makkuraga iye. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ini tempat, ya, berbekal. Termasuk aga sini teman-teman lebih kengke hadiri. Narampe Nabitta, "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Ya, "Man bana lillahi masjidan." Nigi-nigi to bangungngi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Engka ero makkeda na karena Puang Allah Ta'ala. Padale-padale jiti mau ki bangun masigi. Ada orang niat membangun masjid, tapi bukan untuk karena Allah. Yang paling bahaya sekarang membangun masjid dengan niat mematikan masjid. Ini bahaya. Naikia ko karena Allah, niat madeceng nasaba karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah nabangungi matu bola Puang Allah Ta'ala di suruga pammasena. Walaupun iyaro carata mabbangun, maka de' na mesti makkeda alaleta seddi masigi. Namo pakkeda seddimi bata sumbangatta, sisa semmeng, siddi oto kessi seumpamanya, itu sudah man bana lillahi masjidan. Iya, naro biasa urampe sini teman-teman bikin ki ajari, makkeda itu kanja'na ko tu jokka-jokka lo kamponna tauwe, natakko to leppa siddi masigi, imma gi leppaki teme, imma gi leppaki buang hajat, kanja'na aja tasalaiwi ko de' tapura tassidekka-sidekka, namo 5.000 mi. 10.000. Magai sininna iyatu masigi'e tonroi massidekka, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Ta'ala. Ha. De'na marejjing. Ya. Isappami bawang ero cile-cilengenna ro dipatamai ro. Mole to gili makkeda kamoga mita kajero. Mole apa ita? Ya, ada CCTV-nya Allah. Ya. Apalagi nasengngi alena almarhum Syekh Ali Jabir. Makkeda gurutta Syekh Ali Jabir, iyakko massidekkaki, mau di pesantren, mau di masjid, mau di panti asuhan, usahakan niatkan 50% untuk orang tuata yang telah meninggal dunia. Itu luar biasa. Narekko to massumbang ko masigi 10.000, ipametto ni atitta, "Eh, Puang, uniakangngi kasi e 5.000 kasi untuk amboku almarhum." Insya Allah. Lolongeng tokki di appalang, engka to itu tomatoatta, insya Allah mario nasaba lolongeng toi appalang sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Salama nonroi ro masigi e tauwe massempajang, makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir, bukan hanya untuk kita, termasuk tomatoatta. Apa iya tomatoawe tu tania di tomatoa tu male sara kasi marippai. Sessai. Iya. Ina de napaja paringerrangi, talai sara aleta, tala te sara to mateta. Apa engka to wita tau maladde nasare to matena, de nasare alena. Wettunna mate ambo'na engka lo bolae. Idi jo perlu ustaz lo massempajangi to matoae. Kamagi tassempajangi nasengka tu kongka. Ketu naseng kongka. Kawe de ji engka wita ki ada kulo masigi e. Nasa yapo ya nasa de piji ga macenninge. Wah. Nakupikku mita lolongeng macenninge ko de tacobai. Sempajaki jolo, nappa tarasakan ero, insya Allah. Iya tajamani sempajangnge, insya Allah macenning. Coba. Jadi engka tau maladde nasare to matena, nolli maneng ero pegawai sara lo massempajangi ambo'na. Sekalina massempajang to mate tauwe, alena de nassempajang. Astagfirullah. Jadi menreri kata kajenna ka, mika makkada mateppe i tauwe pada tau kodi. Kegana wakkada pae, nolli kilo massempajangi ambo'na, mange sempajang se. Engka tu kongka, iya mateppe moro pale. Tapi rite kehidupanna de nengka nasuju. Pekko carana ye. Engka to tau makkukkuewe alena bang nasarai, samana de nasarai to matena. Saena pura lemma te makkappuni, selesai. De na perlu doangeng, de na perlu assidekkang. Depa gaga to tama suruga makkukkuehi. Kega apa? Engka maccuritangngi appona makkeda engkani nene na okko suruga manre buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum piji ada orang masuk surga, Nenek. Semua sekarang ini masih berada di alam barzah, menunggu datangnya dunia kiamat." Depa gaga. Yang pengi isuro to tu millau doangi to matena, apa depa gaga lettu. Cobanna tamani di suruga, aga mi milo na lettu ni. Mikilo doang maga, ko tama di suruga. Tamani lettu ni. Depa gaga to lettu jadi isuro to tu millau doangi. Itu. Perlu ye tala sare, tala mate sara aleta, tala te sara to mateta. Apalagi ko tasedding-sedding makkeda, "We, iya ramboku biasa ai." Keddi-keddi. Maka rekka. Idi naturi maggeru sumbangi, sumbangi. Patatteppe apalana ko alena. Ita sumba tania kasi untuk tomatoae. Insya Allah. Ya, saya baca dalam satu buku itu, ya, "Ya Rasulullah, wedding moga jaru kasi wassidekkang ambokku, mati ni." Kena bitau wedding. Kede aga naro kaminang malebbi makanja wassidekkang untuk ambokku kasi mati ni je. Makkeda Nabitta, namumani siteggo wae. Padahal apa yang terjadi, yenang itu makkutana ko Nabitta, lisu lo bolana makkalibujung. Makkalibujung. Sekalinna engkani waena, napodani pakkampung, "Lao manenni mai mala wae, appalanna saya peruntukkan untuk orang tua saya." Nah. Apalagi ko masigi, apalagi ko pesantren. Aja na tollo pabbajamba temi madini. Penno-penno WC-na tauwe. Sembah-sembahki. Itu. 10 sebbu, apalagi 50 sebbu. Taniakang assalam metto ni atitta nasa Syekh Ali Jabir almarhum. Iya, niatkan 50%. Natarima itu Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi, insya Allah, pakanjaki niatta membangun masjid. Ada orang membangun masjid dengan cara apa? Secara fisik. Dengan secara materi. Ada orang bersedekah di masjid dengan cara idenya, dengan ilmunya, dengan tenaganya. Macam-macam. Itu namakkeda harus padui di pemikiran. Oh, makanja kapang ko pakkoi maroro masigi tai. Oh, makanja kapang ko makkoi, makanja ko makkoi, makanja. Ini insya Allah, itu semua bagian daripada sedekah. Ya. Membangun jamaah juga sama termasuk pengajian-pengajian seperti ini. Itu nih ya sebab membangun masjid dari segi fisik. Pakkatonga-tonga masigi, wai. Maraja masjid. Ya, maraja masigi di gesana. Ke masigi, Kebetulan ko karo monrinna masigi ero engka keperluakku narapi loro. Podangngi ro punna bola ka mandi gaga mennu-mennu masigi naseng. De naseng pajalloro tekko pae masigi. Ka mage naseng sibuk maneng te, Pak, majjama. Manengka. Sigi ka la nenneppa gatu kasi tau iye alal siddi mi to baung ero masigi sini teman-teman bikin ke hadiri. Siddi mi to baung ero masigi. Na diga malai sara. Aga nako makkoro, maroa pakkampongnge, na de natuo masigi siddi wettu, ibuarengngi dosa pakkampong. Ini bahaya. Jadi assara nasaba makkotoro, Pak. Aja minna ko subuh. Jadi nasaba mangaribi mi naissa. Wih. Katongattoro kampong. Iya. Jadi ini cara yang pertama, insya Allah. Jadi mudah-mudahan kita semua ini, ya alai sara alita, ya latih sara tomatita. Yang kedua, carana tau ero melo lolongnge sengnge suruga sini tomatoa bingke. Jadi engka laleng naseng Nabitta, termasuk apa? Man salaka tariqan yaltamis fihi ilma. Nigi-nigi tau naseng mebbua laleng untuk lellung isengnge paddissengeng, ya, sahhalallahu tariqan ilal jannah. Nebbuarengngi tu allomo-lomong alena tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Matuntu paddissengeng. Na iye makkukkue bapak ibu tabe, iya ko melo te makkukkue maggurui, tomatoa kaliddong wedditto. Bettuanna ko bolae. Majami makkeda namo ko ki laleng WC pakkeda ko tu memeng kelinga ceramah. To, isuro bang appo ta pessekeng ajjolo nai. Agi yoki ke ceramah Bugis Lukman Hasim. Engkana tu? Ceramah Bugis Ustaz Yusuf. Engkana itu guru takoro. Dia ni merenti miki bahasa Indonesia, miki bicara Ogi, miki. Pokokna bahasa aga tasapa. Kamaneng. Napa isiro makkeda aga melo taggurui. Carana majene engka to. Engka manenni kue. Onro gampanna te mau ke matuntu paddissengnge. Iya. Moto liwu-liwu pakkedang. Ya. Inaro maderri engka tau lokasi di kampung, apa engka mewa ka majjama nasala. Nappa nawita aslinna. Ayasa nasatturukku mi HP witaki. Makkadiro kapang biccu pole taunna. Maka lupu saddana. Engka lalo kasi iyaro jamaah mabbali bole sikampokku, mini lisu lo massepe tunna melo malleppa tauwe. Kiduki monro, nasa ko massepe. Suwi, mabbali bole ki kapang paluppa. Ko mati sengi nasa turu ko YouTube wita. Aga pole kareba nasa meka kiringi kopi. Wih, nakiringka kasi kopi. Padahal ina kato sirunturuk, turukku mi YouTube dita. Wenni alleppereng nangka ero bal-bolaku penre bola kopi, nasengka to marengi kopi, bituru nitaki gare ko HP wi. Uinung ero kopi ero wenni alleppereng, wae, mana kawan aku kopi kanjana purani ayo inung, ciama tinro mata. Awi. Hah, wenni alleppereng, Pak, ih. Ai, magi tu mau sedih matinro mata. Iyatu biasa kopi, de memang matinro matae ko inungngi, purapi. Iya, iya, purani inung, ciawa tinro matae. Weh, engka to hikmana, pakanja-kanjaki pangattae, depa nabaja subuh, pakanjaki persiapangnge, pa tu melo maka to balla perro ko tanru tedong. Wala ku engka to kanjana. Inilah contoh bahwa sekarang ini orang sudah mudah. Ya. Pole kappalu, sini teman-teman bingga de lisuka. Ka masigi onre le pangkoro parigi. Ramalang. Wah, iya na yasa kapang. Idi ga apa ka iya nasa. Cocok ni, onro ki maccara matarawe. Kenri tita ko YouTube. Tero. Apalagi bangsa nake dena marejjing ati rupa. Gampang ladde mi. Marejjing mai sapa. Nah, ini. Jadi, terkait dengan ilmu, aja tamangingi, aja magasenna iko paddissengemu melo takkate, insya Allah. Mo tengnga benni, mo tette siaga. De nengka naparerui masintu. Asal maseng yang pessa-pessa, insya Allah. Iya. Pada tomatoe kasi iya pura ele niro, tatimpa ni siang pura ni massempajang subuh dan sebagainya. Itu datu dalam televisi mengkalinga jo ceramah. Ya. Napello laporui. Nasakko sinange narampe nae. Ustaz Dasa Latif. Ini mamusu gere tikuru. Artinya, idi maneng tungke hadiri, ko meloki matuntu paddissengeng, apalagi persoalan agama, insya Allah, mebbuaki tu laleng tama ri suruga pammasena Puangnge. Apa degaga jama-jama terutama pakkasiwiang nulle sukku e, Pak, narekko deni dasari sibe paddissengeng. Majjenne mi bawang, ina deni pas paddissengeng deni nulle sukku e, apalagi ko sempajang. Niru kelehebatanna agamata, idi kanja'na agamata, naturu maneng. Persoalan sekecil apapun naturu maneng. Carana majjenne te, mettue lagi naturu agamata. Mettue. Teme, naturu maneng agamata. Paketta, iko nakenna makkoi najis dino dingi pake. Semuanya diatur oleh agama kita. Luar biasa di seleng. Iya. Nah, iya na melo irissengi dengan cara apa? Tolong maringkaring kalinga, parapali luar biasa. Ko didi le mala dua ciddina. Tacci semmo si sepengajian siddi paddissengeng, itu luar biasa. Makanya banyak motivasi, ya, naringi Nabitta melalui dengan sekian banyak hadisnya, "Man arada dunya fa alaihi bil ilm." Niga to melo lellung kebahagiaan lino harus dengan ilmu. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilm." Niga melo lolongi sengnge nyameng-nyamengenna suruga, iya, akhirat, insya Allah. Naseng Nabitta, "Fa alaihi bil ilm," musti dengan paddissengeng. Idi maneng engke hadere malewe'e lo maringkalinga, immagi pengajian subuh, pengajian maghrib, terasakan tu. Kedela biasa de wissengi, wissenni. Biasa ko tu majjenne, majjenne bammi. To mangaji, to mangaji bammi, wah, sali ji pale ko makkoie. Itu ilmu. Sisala tu. Mega si sellata sini teman-teman bikin kajere. Ko narapi ramalang ini tete mangaji-ngaji na sella. Cawanna macam mato kak kasi mangaji, mangaji mato. Nappoi manenneng. Idi macam mangaji, alhamdulillah. Engka patemmai selama Ramadan, engka temma kedua, engka patemma ketellu. Ini ilmu luar biasa. Ini besar peluang untuk mendapatkan kebaikan, melalui kebaikan, narekko engka paddissengetta. Nah, jadi matuntu paddisseng, insya Allah. Yang ketiga, ya, katona rampe Nabitta na siddi hadis ro, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu." Nigi-nigi to majjenne, napassukku-sukku jenne'na, ya, kharajat khatayahu min jasadihi, taddenna-denna dosani ro pole ko watakkalena. Narekko engka majjenne, passukku jenne'na. Iya. Jangan keburu-buru, apalagi cerita. Nah, iya, marummu sinna, nagampa-gampangi tau iyaro majjenne maccurita. Iya, bale wala de untuk. Weh. Idi sidi tu maccurita, engka sipakabbi. Ki pole, majjenne ki. Dini ye wada naseng amma ki sombong. Iyewe ada masolaki. Itu. Kenapa? Karena tidak ada juga ilmunya. Sing, makkoro ko digapa disseng apa? Kade, iya ku majjenne tau dini di mette. Di mabbicara. Itu, mega tu rupanna tu ko agamata, ya tette mabbicara, majjenne, di mabbicara. Bangi tauwe, dino diki maccurita. Terus? Marummo to iyaro ko bangi tauwe, weh. To mammekko di panitia masigi mewaki maccurita. Bangi tauwe. Pole ustaz. Curita maneng, bangi tauwe je. Itu, mega tu onrang dino diki maccurita. Jadi termasuk majjenne, bangi tauwe. Maccarama tauwe aga. Katu witero katu maccarama, weh, maccuritai. Lacco ko botting. Akkalaki aja najuru tanre. Tu maccarama naseng. Acara mamatokki ustaz, to manre matoi di. Ala ku pakobanni pole, iya na manre di maccarama. Maka tersedih. Ya, biasa kalau saya ceramah itu saya sampaikan. Iya, ko tu menre maccarama aja gaga maccurita jolo. Ko botting aja gaga mappanre. Wah, dena jenis makkeda paki Pak Doktor Mali. Iya na nanre na tau Ustaz, de ni jadi kedaga ni pau. Manre tekko yolo ta. Itingerang ibu, ko moliki paccarama untuk botting, upada meta ya tahangi to mejolo, aja cuma panre. Tenaki cinampe, aja ga mabbici. Itu mabbici pasolong itu tu. Puri mabbici ni tasiki. Idi sia nak bici kangi. Maka di kapang. Anak-anak maccarama. Ini kada muncul. Iya. Nah, jadi ko to majjenne usahakan sini teman-teman bikin kedere. Biasa urampe iya ri masigitta makkada, makkada gurutta wettukku massikola ko pesantren, iya ko melo ko nak lolongengngi kanja'na pao e, pakanjaki bibi'na pao e mutanengngi. Iya ko meloki runtui kanja'na sempajangnge, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kenro bibi'na sempajangnge, okkoi jenne'e. Kapang na jenne'e masolang, maccio to tu sempajangnge masolang. Apalagi kalau sampai tidak sah. Kapang na de'na sah jenne'e, la shalata wa liman la wudu. Tak ada salat tanpa dengan wudu. Iya. Engka to maderri wengkalinga ko massempajang to mate, enre no. Naseddi majjenne sa, namudi majjenne, niga makkada. Wah, iya manna maki botura sali. Aja nasa majjenne, enre namudi majjenne. Kaga pale cocok ka. Engka aturakanne nawedding de nawedding te majjenne, de di sini wedding majjenne saba nakenna wai mata yamma si tauwe. Itu. Nah, iyana ro maderri ko berkembangi makkuero, engka tu mangkalingai nasa, mungkin itu majjenne. Nah, iya mana pesolang. Ini pentingnya ibu. Nah, jadi diusahakan, iya ko mabiasa sini teman-teman tabe, di mana ke hadiri, ko tu biasa ro majjenne tu maccurita, nasaba pallisengnge pahani, usahakan. Kenapa? Untuk menyempurnakan wudu. Terutama saat ini musim dingin, mammula macekke. Marommo to tu yakko tu cekke i, ya ibala majjenne e, maderri dene passuku-suku, yang penting je merica i. Sama tu macekke je. Itu, yaregi keburu-buru ki. Ah, iya marommo to e. Nah, padahal luar biasa iro jenne e, napataddenna-denna i Puang Allah Ta'ala dosata, pada akhirnya yakko taddenna-denna dosa seddi tutu laleng tama ri suruga, nasaba atamengngi suruga adirenna dosana tauwe. Itu. Ya, selanjutnya apa lagi sini teman-teman bikin kayak? Engka to riwayat ubaca ro, siapa yang membaca Ayatul Kursi setiap selesai salat lima waktu, maka baginya tidak ada penghalang dengan surga kecuali dengan kematian. Ayatul Kursi, Pak. Iya. Malah kalau ada punya hajat, sampai dia usahakan baca Ayatul Kursi 12 kali dalam satu hari, insya Allah hajat kita mudah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ye, tale sare, tungke-tungke puraki massempajang, diusahakan baca Ayatul Kursi. Kalau alena penjelasanna Syekh Ali Jabir almarhum, jangan tinggalkan tempat salat sebelum Anda membaca Ayatul Kursi. Ya, mupikku nasa sikatta, usahakan jangan tinggalkan salat lima waktu ini. Setelah itu jangan tinggalkan Ayatul Kursi. Iya. De'gaga pallawangenna sibawa suruga, banna amateang mani bawang. Nah, ina tu kasi Ayatul Kursi. Mega to kasi tau de napalai. Nah, ina tu kanja'na tabe. Iya ko tollo massempajang, terutama mangaribi sibawa subuh, biasa wiridnya itu dibaca Ayatul Kursi. Nappa iyaro po imang, naparingkalingai jamaae. Yakinga makkeda, siulemmukki lo mabbere jama turi engkalingai ro nabaca Ayatul Kursi po imang, insya Allah. De nawedding de tapala itu. Na mega to mapala Ayatul Kursi tu de nacca mangaji. De namacca mangaji. Tapi napala Ayatul Kursi, namanga turi nengkalingai. Iya. Itu yang penting kunana ro. Jadi, iya tu po imang, jadi biasa cek sini tu untuk bikin. Ko tu pura massempajang, terutama mangaribi sibawa subuh, engka toro semua wiridnya nalamana waktu loro, asara, mangaribi, isya, subuh. Iya. Supaya apa? Ya, ko nabacani Ayatul Kursi po imang, minimal mapparingerrangngi makkeda, "He, Ayatul Kursi jangan tinggalkan setiap selesai sholat lima waktu." Nah, iya ko yengkalinga iro, saya yakin itu yokko malewa yengkalinga, Pak, maromo yapala. Pa iye mi, iye maka romo, tuntu paddisengnge, doccili, paringkalingai. Iye, mega tau buta, Pak, profesor, doktor. Banyak orang buta menghafal 30 juz. Kenapa? Karena dia mendengar. Tapi kapan pendengaran bermasalah, ai, tabe. Marejjing. Tapi ku selamanya mampu maringkalingai, insya Allah. Namalewa mo tengkalinga tu Ayatul Kursi, insya Allah. Tapala. Wedding to ka makkeda, wedding jaji engka koe, aja mutapenre limatta. Iya. De kasi nisseng mangaji, tapi napala Al-Fatihah, pa magi nasabai. Rajin, rajin lu mabbere jama. Itu. Mega sura-sura pendek napala nasaba rajin lu mabbere jama, padahal de nisseng mangaji. Kenapa? Karena seringnya dia dengar. Ah, inilah hikmahnya. Itu, malampe-lampe Ayatul Kursi. Iya, termasuk ayat-ayat Allah yang paling agung itu dalam Al-Quran, termasuk Ayatul Kursi. Luar biasa kehebatannya itu Ayatul Kursi. Malah meloki massu bolata, usahakan. Saya teringat itu, ada orang tua selamat dari musibah besar, pesawat jatuh, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata yolli wawancarai, "Bapak ini punya amalan apa sampai selamat dari musibah besar?" Apa jawabannya? "Saya tidak tinggalkan rumah sebelum baca Ayatul Kursi. Saya tidak niat naik kendaraan, pesawat, mobil sebelum saya baca Ayatul Kursi." Luar biasa. Iya. Iya, ko yapalani tu malengngo, maderri kita pakatulu-tulu engka setang. Wah, Ayatul Kursi tappa baca tu. Itu biasa ki tu sewa kapang ko katulu-tulutta. Sewa ki setangnge, sewa ki penjahat, Ayatul Kursi. Wih, tappa talitta naseng. Kehebatannya itu Ayatul Kursi sini tu. Oleh karena itu, dengan apa yang saya sampaikan ini menjadi jalan menuju surganya Allah. Apalagi sinto mutama lebih kengki hadiri, yako kemukki naringa disingeng Puang Allah Ta'ala, engka dalle masawala, apa menjadi palettu ila subuwe, insyaallah, buaki laleng tama ri surga pammasena. Satu kenikmatan yang selama-lamanya, degaga cappa'na, insyaallah. Nah, dua tu onrong napassadia Puang Allah Ta'ala, neraka sibawa suruga. Tentu ko makkedaki neraka, okko lagi lino marummo tu ri neraka. Tuli maranaka mo, neraka itu. Manaka manana satu moto siapanya maranaka? Neraka itu tak gilimi. Ranaka, neraka. Ih, kemana tu siapanya maranaka ini? Siapa aja baru kai makelli papide ranaka iya tu. Itu anak-anak mappakiring-kiring, kemana anak-anak iya? Inilah neraka. Tapi neraka paling sering ditemukan perempuan di saat memasak. Ya, iko tu mannasu ni di makkunrai tangnga-tangnga api e kedewi. Ko lewe engkalingi bacana lakikku lai tunu ka padai. Engka to tu istri, melo mona le mona pagau yo ke. Pakai Nabitta, nigi-nigi mulai jagai sempajanna, jagai ure'na. Eto, jagai puasana, patuh pada suami, makkeda Nabitta, "Pitteni pintunna suruga mutamai." Haddese'na orane degaga makkoro, degaga. Makkunrai mi, Pak. Nyamanna tu idi makkunrai, eppa mi. Tajagai sempajatta, tajagai ure'ta, tajagai iyaro nangero, aga senna, puasata. Isi dipi aga ero patuh pada suami nasa. Iyana tu ya sidi tu pacauka. Aga nasa patuh pada suami. Aga mana rajinna patuh pada suami. Ternyata alena 01 ku bolae. Naseng iya. Suami patuh pada istri. Wah. Buaki tu abala. Nah, jadi oleh karena itu, insya Allah, sintung tau bikin ki ajere, aga mancaji rampe-rampe aku wettu subuewe, ketu mancaji barakka, mamagi-magi napasiruntu manengi Puang Allah Ta'ala, okko suruga pammasena, insya Allah. Pada-pada toha engkata napasiruntu Puang Allah Ta'ala, okko ri tengngana decengnge, wettunna okko lino, mamagi-magi insya Allah mancaji matu okko sri munrinna Puang Allah Ta'ala ri suruga pammasena. Taddampengeng kare ko tappasala, saya akhiri dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."